ꯃꯇꯝ ꯃꯥꯁꯨ ꯁꯨꯔꯕꯣꯏ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯕꯗꯤ ꯍꯧꯅꯕ꯭ꯔꯥ? ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯔꯛꯂꯕꯒꯤꯅꯤ ꯉꯁꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯁꯤ꯫ ꯂꯩꯃꯍꯜ ꯏꯔꯩꯅꯨꯅ ꯊꯣꯛꯂꯨꯕꯗꯨꯅ ꯏꯔꯥꯡ ꯍꯧꯔꯛꯀꯗꯕ ꯈꯛꯇ ꯅꯠꯇꯦ, ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯇꯦꯡꯒꯣꯜꯁꯨ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯝꯗꯥꯏ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯣꯏꯔꯤ ꯉꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯂꯥꯟꯗꯥꯔꯒꯦ ꯈꯟ ꯂꯥꯟ ꯍꯧꯕ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯗꯣ ꯈꯣꯏꯔꯤ ꯉꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯐꯕꯅꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯅꯥꯏ ꯑꯃꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯄꯨꯖꯥ ꯁꯪꯂꯦꯟꯗ ꯏꯔꯩꯅꯨ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯃꯍꯜ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯄꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯂꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯇꯨꯡꯈꯨꯜ ꯇꯥꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯅꯥꯏ ꯑꯃꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯔꯦꯜ ꯅꯥꯀꯣꯡꯗ ꯇꯝꯂꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯄꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯕꯒ ꯊꯤꯟꯊꯥꯗ ꯈꯣꯏꯔꯤ ꯉꯥꯛꯄ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯃꯅꯥꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯣꯏꯅꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯄꯨꯖꯥ ꯁꯪꯂꯦꯟ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯆꯪꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯩꯃꯍꯜ ꯈꯪꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯊꯥꯏꯅꯗꯒꯤ ꯂꯩꯔꯛꯂꯕ ꯆꯠꯅꯕꯤꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯂꯩꯃꯍꯜ ꯃꯥꯅ ꯈꯪꯅ ꯈꯪꯅ ꯏꯔꯩꯅꯨꯕꯨ ꯄꯨꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯆꯪꯒꯦ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯕ? ꯈꯣꯏꯔꯤ ꯉꯥꯛꯄ, ꯃꯩꯍꯧ ꯈꯩꯁꯥꯎ, ꯂꯩꯃꯍꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯔꯩꯅꯨ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯗꯟꯗꯤ ꯄꯤꯔꯒꯦ ꯈꯟ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯦꯟꯈꯤꯕꯅ ꯍꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯈꯣꯏꯔꯤ ꯉꯥꯛꯄꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯅ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯏ꯫ ꯏꯔꯩꯅꯨꯗꯤ ꯃꯁꯥꯒ ꯂꯨꯝꯕꯒ ꯀꯟꯅ ꯆꯦꯟꯕꯁꯨ ꯉꯝꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤ꯫ "ꯏꯅꯥꯎꯇꯣꯝꯕꯤ, ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯊꯨꯖꯤꯟꯁꯤ, ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯅꯛꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ, ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯠꯇ ꯇꯥꯈꯤꯕ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯉꯝꯂꯕꯗꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯦꯜꯍꯧꯔꯁꯤ꯫ ꯀꯝꯗꯧꯅꯤ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯗꯤ?" "ꯏꯆꯦꯝ ꯂꯩꯃ, ꯅꯅꯥꯎꯗꯤ ꯆꯦꯟꯕ ꯉꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ, ꯏꯈꯣꯡ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯡꯕ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ, ꯀꯝꯗꯧꯅꯤ?" "ꯊꯧꯅꯥ ꯂꯩꯌꯨ ꯏꯆꯦꯝꯒꯤ ꯇꯣꯝꯕꯤ, ꯀꯗꯥꯏ ꯈꯨꯠꯇꯨ ꯏꯆꯦꯝ ꯁꯝꯕꯤꯒꯦ, ꯏꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯎ." ꯃꯈꯨꯠꯇꯨ ꯂꯩꯃꯍꯜꯅ ꯁꯝꯕꯤꯈꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯆꯦꯜꯂꯛꯂꯤ ꯀꯟꯅ ꯀꯟꯅ꯫ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯈꯣꯡꯅ ꯆꯦꯟꯕꯅꯤ꯫ ꯈꯣꯏꯔꯤ ꯉꯥꯛꯄꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯈꯪꯕꯒꯤ ꯌꯥꯡꯒꯣꯏ ꯀꯥꯈꯠꯇꯨꯅ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯅꯛꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ, ꯈꯖꯤꯛꯇ ꯉꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯆꯦꯜꯂꯤ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯆꯣꯛꯊꯕ ꯂꯩꯇ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗꯕꯨ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯈꯟ ꯎꯆꯤꯟ ꯅꯥꯆꯤꯟꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯂꯥꯟꯊꯣꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯦ꯫ ꯈꯣꯏꯔꯤ ꯉꯥꯛꯄ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯂꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯛ ꯃꯥꯕꯨ ꯂꯥꯛꯆꯈꯤꯕ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ꯫ "ꯏꯌꯥ, ꯂꯝꯍꯦꯟꯕꯤꯁꯥ, ꯂꯩꯔꯝꯃꯨ ꯈꯪꯒꯅꯤ꯫ ꯅꯁꯝ ꯑꯗꯨ ꯈꯨꯗꯥꯡꯗ ꯌꯦꯠꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯈꯣꯡꯄꯥꯛ ꯑꯅꯤꯅ ꯅꯦꯠꯁꯤꯟꯒꯦ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯔꯦꯜ ꯑꯩꯕꯨ ꯎꯁꯤꯠꯇꯕ, ꯂꯩꯔꯝꯃꯨꯗꯨ ꯈꯪꯒꯅꯤ." ꯂꯥꯎꯅ ꯂꯥꯎꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯈꯪꯖꯕ ꯅꯠꯇꯦꯗꯣ ꯃꯥꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯇꯦꯡꯒꯣꯜꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ꯫ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯕꯁꯨ ꯇꯧꯍꯧꯗꯦ, ꯃꯅꯥꯏ ꯈꯔ ꯂꯣꯏꯅꯔꯛꯂꯤꯕꯗꯨ ꯈꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯊꯣꯡꯖꯥꯎ ꯑꯆꯧꯕ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛ ꯂꯩꯃꯍꯜ ꯏꯔꯩꯅꯨ ꯊꯣꯡꯖꯥꯎ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯍꯦꯛ ꯊꯥꯡꯗꯣꯔꯛꯄꯒ ꯈꯣꯏꯔꯤ ꯉꯥꯛꯄꯅ ꯊꯨꯅ ꯊꯧꯖꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯃꯍꯜꯒꯤ ꯃꯁꯝ ꯍꯥꯟꯅ ꯇꯥꯞ ꯂꯥꯝꯗꯨꯅ ꯐꯣꯏꯈꯤ꯫ ꯂꯩꯃꯍꯜ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯈꯤ꯫ "ꯏꯅꯥꯎꯇꯣꯝꯕꯤ, ꯅꯪ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯣ." ꯃꯇꯥꯡ ꯆꯥꯔꯦ ꯈꯟ ꯏꯔꯩꯅꯨ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯩꯃꯍꯜꯗꯨ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡꯗ ꯅꯝꯁꯤꯜꯂꯝꯂꯒ ꯈꯣꯏꯔꯤ ꯉꯥꯛꯄ ꯏꯔꯩꯅꯨꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯂꯥꯟꯊꯣꯔꯛꯂꯦ꯫ "ꯆꯦꯟꯈꯤꯅꯨ ꯂꯝꯀꯦꯠꯄꯤ, ꯑꯐꯪꯕ ꯃꯐꯝꯗ ꯈꯨꯄꯥꯛꯁꯤꯅ ꯅꯝꯃꯥꯏꯗꯨꯗ ꯑꯣꯟ ꯊꯥꯕꯤꯒꯦ ꯍꯩ." ꯏꯔꯩꯅꯨ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯆꯦꯟꯕ ꯉꯝꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ, ꯃꯄꯤ ꯇꯥꯅ ꯀꯞꯂꯛꯂꯦ꯫ "ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ, ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯨꯒꯕ, ꯅꯅꯥꯏ ꯅꯨꯕꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯀꯜꯂꯨꯒꯕ, ꯅꯅꯥꯎ ꯑꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯥꯅ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯈꯤꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯄꯥꯈꯠꯆꯔꯦ꯫ ꯏꯁꯥꯕꯤ, ꯂꯥꯛꯂꯣ ꯏꯅꯥꯛꯇ." ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯞꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯈꯣꯏꯔꯤ ꯉꯥꯛꯄꯅ ꯊꯨꯅ ꯌꯥꯡꯅ ꯊꯧꯖꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯏꯔꯩꯅꯨꯒꯤ ꯃꯁꯝ ꯂꯥꯝꯗꯨꯅ ꯇꯥꯞꯐꯣꯏꯈꯤ꯫ ꯌꯥꯡꯒꯣꯏꯗꯒꯤ ꯆꯣꯡꯊꯔꯛ ꯏꯔꯩꯅꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏꯗ ꯈꯨꯄꯥꯛ ꯑꯆꯧꯕꯗꯨꯅ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯊꯥꯖꯤꯟꯕꯤꯔꯛꯏ꯫ "ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ ꯂꯝꯍꯦꯟꯕꯤ, ꯂꯥꯎ ꯈꯪꯒꯅꯤ ꯉꯁꯤ." ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯆꯤꯡꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ "ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯏꯌꯥꯝꯕ, ꯊꯥꯗꯣꯛꯑꯣ, ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯝ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯑꯣ." ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯥꯡꯕ ꯇꯥꯗꯦ꯫ ꯊꯨꯅ ꯅꯝꯗꯨꯅ ꯌꯥꯡꯒꯣꯏ ꯃꯊꯛꯇ ꯍꯥꯞꯀꯠꯈ꯭ꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯧꯗꯨꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯇꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗꯅꯤ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯇꯦꯡꯒꯣꯜꯅ ꯈꯣꯏꯔꯤ ꯉꯥꯛꯄ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯊꯣꯝꯖꯤꯜꯂꯛꯈꯤꯕ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯃꯥꯅ ꯃꯥꯡ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯏ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯁꯥꯅꯧꯗꯤ ꯎꯖꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯈꯖꯤꯛꯇꯪ ꯉꯟꯈꯠꯂꯝꯂꯕꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯣꯏꯔꯤ ꯉꯥꯛꯄꯅ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯄꯨꯁꯤꯟꯈꯤꯕꯅ ꯍꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ꯫ "ꯅꯤꯡꯊꯧꯔꯦꯜ ꯇꯨꯌꯥꯝꯕ, ꯇꯨꯄꯥꯝꯕ, ꯇꯥꯖꯧꯍꯦ,
ngasi nanggi aroiba numitni aigi isanabu thadokcharo madu natrabadi konung asi ud olagani पाव अदु थुना खोइरी ngakpana kong yoki konung lanmi pumba khudakta sapi lanphi set chongthoknari खोइरी ngakpabudi thoglakti adubu ningthemgi lakli balanmi sing aduga खोइरी ngakpagi lanmi sing aduga thang yanarakli songshin chongshinduna lanmi amana thang yana yanchinki ningthem lanmi na thang yana ngaklai ingna chikna leiramba konung mai bra hauri ikheng chenba haurakle mahi mahi lei masing su pau taraduna nupi angang aron balambi eduda thawai hingna ba haiduna thadok ba haukre adubu kari khalliba खोइरी ngakpa thoglakte yauradi lanado atopana kan amada irainubu makhong makhut punshin thamliba mabu oina sangduna leiriba ningthem खोइरी ngakpagi manai lanmi kaya hatokpa haurakle lurel mathang mathang soirakle ningthem thangya ni yanchin khibada thawai mangdaba lanmi amata yaudre asum lana du soknarambadu खोइरी ngakpa yawbu uraktabada mafam aduna thaiduna ningthem nakal amarom dalai खोइरी ngakpada nattana irainu bushuni mana thirakliba lona mamai mamit khumsin thang adu yapsin khiduna koithi thiba haurakle asum khanghaudana haurakpa lan oibana खोइरी ngakpa sem sahauda matha sarakle hoi adubu mikup simagi sem sahaude hairabasu mamangda langi poramdi yatpa loikrabani khul kaya lan hauduna ningthau lurel kaktuna lanngam phiral thetkiba खोइरी ngakpani manungda irainugi manakta leirabasu खोइरी ngakpa sthapi lanphi setkre mabudo purelgi thangsang marai bakat khutpai chena paikre laklabadi ubaga thangyani yanchilagi khan ngaiduna leikre lumduna irainu busu lengam sangam danaba mawongda punchinduna thambiriba machil su phibun namsen bikre hoi mai lauraktana bahaiduna thong adu chetna lon chilami aduga masu tapna tapna mai kai yengduna thoglakpa haure खोइरी ngakpana thoglakpaga ningthemna thoglakpaga mapa chanakre adubu ningthemnadi खोइरी ngakpa thoglakpadu ude atopa maikai amada leiduna yenglingai खोइरी ngakpana songshinduna ningthembu namsinki mabudhau purelgi thangsang aduna ningthem lurel laurage matagum namsilakliba adubu ningthemna thuna खोइरी ngakpagi thang adu magi thangna ngakhatki ani dukan namuknei mit anina khana khana yengnariba ningthem maya chiktuna laktana खोइरी ngakpabu inkhalai खोइरी ngakpa jongthoptuna longna tai adubu thuna hogalaktuna thang aduna ningthemda yanchilai ningthemna ngakthoi ningthemna amuk yanchilli खोइरी ngakpana amuk ngakthoi anidu amana amuk yanchin maikai khanglaktri kuina omsenduna thamlakpa asauba ngasidi ningthem phudokle खोइरी ngakpabu hatlagi matagum songshin duna yanchilli खोइरी ngakpasu anopa ningthorel natte thangi thanglon tagi taron langi poram mayek singna khangba ningthorelni aduna ningthembu laina pane ningthem suwate samu pangalni wang chauraba sabani खोइरी ngakpana amuk jongsin ningthemna amuk jongsin mai haunarakle खोइरी ngakpagi thangyana yanchilakpada ningthemgi pambom wa yanchinkre ikhengna wa sin tharakle adubu ningthem hanba kauba leite खोइरी ngakpaga panari खोइरी ngakpa masu ningthemgi thangyana manangganda khajik sokre adubu yamnadi natte mapanda launa khongna tawriba makholdu irainu na tai masabi ningthemgi khonjelni khanglakpada leiba yaraktre aduna makhong makhut phana punchin birabasu mana ngamnaba mawongda masadu laimaida sit chittuna lai thongzaw adu tamna lakli warasu wana thong adudati hangdoklage khan makhut adusu mangda oina punchilambana aduna sauduna sitlaga lakpa ngamlibani tungda punchilamgadabadu खोइरी ngakpasu
ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯨꯗ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯍꯧꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯤꯕ ꯂꯥꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯟꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯁꯤꯠꯇꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯐꯛꯂꯥꯡꯗ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯒ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯍꯥꯡꯗꯣꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯎꯔꯦ, ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯒ ꯈꯣꯏꯔꯤ-ꯉꯥꯛꯄꯒ ꯊꯥꯡ ꯌꯥꯟꯅꯔꯤꯕꯗꯨ꯫ ꯏꯔꯩꯅꯨ ꯃꯄꯤ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯆꯤꯟꯗꯤ ꯃꯦꯟꯁꯤꯟꯕꯤꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯁꯥ ꯃꯊꯟꯇ ꯁꯣꯟꯖꯩ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ, ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯏꯈꯦꯡꯅ ꯅꯁꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯄꯨꯡꯉꯥꯡ ꯉꯥꯡꯂꯤ꯫ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇ ꯃꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯁꯤꯟꯊꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯆꯪꯁꯤꯟꯅꯤꯡꯉꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ, ꯃꯁꯥꯕꯤꯕꯨ ꯆꯦꯠꯅ ꯀꯣꯟꯁꯤꯟꯖ ꯇꯝꯖꯅꯤꯡꯉꯤ ꯃꯄꯥꯎ ꯀꯌꯥ꯫ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯎꯖꯈꯤꯗꯕ꯫ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯁꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯍꯜꯂꯤꯗ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯁꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯗꯒꯤ ꯄꯥꯈꯠꯄꯅ ꯍꯦꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯐꯤꯕꯝ ꯀꯥꯏꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯃꯥꯕꯨꯇ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯌꯦꯡꯖꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯈꯣꯏꯔꯤ-ꯉꯥꯛꯄꯅ ꯈꯔ ꯐꯨꯈꯤꯕꯒꯤ ꯃꯁꯝ ꯃꯅꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯏꯐꯥ ꯐꯥꯔꯦ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯈꯣꯏꯔꯤ-ꯉꯥꯛꯄꯒ ꯊꯥꯡ ꯌꯥꯟꯅꯔꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯍꯦꯟꯖꯤꯟꯅꯕ ꯉꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯦꯛ ꯎꯔꯨꯔꯦ ꯐꯤꯕꯝ ꯀꯥꯏꯅ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕꯗꯨ, ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯥꯎꯈꯤꯕ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ꯫ ꯈꯣꯏꯔꯤ-ꯉꯥꯛꯄꯒ ꯊꯥꯡ ꯌꯥꯟꯅꯔꯤ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯊꯣꯛꯂꯨꯕ ꯃꯁꯥꯅꯧꯗ ꯃꯈꯣꯡ ꯃꯈꯨꯠ ꯄꯨꯟꯁꯤꯟ, ꯃꯆꯤꯟ ꯐꯤꯕꯨꯜ ꯅꯝꯁꯤꯟꯕꯤ, ꯃꯁꯝ ꯃꯅꯥ ꯏꯐꯥ ꯐꯥ ꯀꯌꯥꯗ ꯐꯤꯕꯝ ꯀꯥꯏꯅ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯀꯣꯏꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯄꯨꯡꯀꯥꯎ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯝꯂꯤ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯃꯁꯥꯅ ꯎꯕꯗ ꯊꯃꯣꯏ ꯀꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯅꯥ! ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯇꯨꯡꯗꯒꯤ ꯈꯣꯏꯔꯤ-ꯉꯥꯛꯄꯅ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯇꯨꯡꯗ ꯊꯥꯡꯅ ꯌꯥꯟꯊꯔꯛꯈꯤꯕ꯫ ꯏꯔꯩꯅꯨ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯅꯤ ꯊꯥꯡꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯊꯤꯟꯖ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯃꯉꯣꯟꯗ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯇꯞꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯍꯥꯏꯊꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯏꯔꯩꯅꯨꯁꯨ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯈꯪꯐꯝ ꯐꯝꯊꯔꯛꯈꯤꯕ꯫ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯑꯗꯨ꯫ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯕꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯒꯨꯝ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤꯕ ꯆꯤꯟꯕꯥꯜꯅꯗꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯟꯕꯤꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯃꯤꯠꯀꯤ ꯄꯤ ꯏꯉꯥꯒꯤ ꯅꯣꯡꯒꯨꯝꯂꯦ꯫ ꯈꯣꯏꯔꯤ-ꯉꯥꯛꯄꯅ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯁꯣꯔꯣ ꯁꯣꯔꯣ ꯆꯤꯡꯗꯨꯅ ꯄꯨꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯉꯥꯍꯧ ꯉꯥꯍꯧ ꯄꯥꯡꯂꯝꯕ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯅꯤ ꯇꯞꯅ ꯎꯏꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯀꯣꯛꯇꯒꯤ ꯏꯈꯦꯡ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯆꯦꯟꯊꯔꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗꯅꯤ ꯈꯣꯏꯔꯤ-ꯉꯥꯛꯄꯅ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯆꯤꯡꯗꯨꯅ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯄꯗ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯀꯌꯥꯅ ꯈꯣꯏꯔꯤ-ꯉꯥꯛꯄ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯇꯝꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯨ꯫ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯣꯏꯔꯤ-ꯉꯥꯛꯄ ꯂꯩꯊꯣꯛꯄꯗꯤ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤꯅ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯂꯝ ꯆꯦꯜꯂꯛꯂꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯔꯩꯅꯨꯕꯨ ꯐꯩꯅ ꯄꯝꯈꯠꯈꯤ, ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯃꯗ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯩꯍꯧꯔꯦ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯏꯈꯦꯡꯂꯛꯇ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯅꯥꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯍꯥꯟꯈꯤꯕꯅ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯕꯨꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯈꯨꯟꯒꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯄꯨꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯃꯤ ꯍꯥꯠꯂꯝꯕ ꯂꯦꯞ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯕꯨ ꯊꯨꯅ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯄꯨꯝꯕꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯃꯆꯤ ꯂꯦꯡꯕ ꯉꯝꯖꯗ ꯏꯔꯩꯅꯨ ꯍꯤꯛꯅ ꯍꯤꯛꯅ ꯀꯞꯂꯛꯂꯤ, ꯆꯤꯟꯕꯥꯜ ꯋꯥꯡꯃ ꯂꯥꯜꯂꯨꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ, ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯣꯟꯖꯗꯨꯅ ꯀꯞꯂꯤꯕ꯫ ꯑꯩꯒꯤꯗꯃꯛ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯊꯋꯥꯏ ꯊꯥꯈꯤꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏꯀꯣ? ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ, ꯑꯩꯕꯨ ꯁꯥꯔꯪ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯄꯨꯈꯤꯗ ꯅꯪ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯂꯕ꯭ꯔꯣ? ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯅꯥꯛꯇ ꯄꯨꯕꯤꯔꯝꯈꯣꯕ꯫ ꯀꯔꯤ ꯃꯇꯧꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯤ ꯎꯔꯤꯕ? ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯇꯧ ꯑꯁꯤ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯈꯤꯗꯦꯀꯣ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ꯫ ꯅꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯎꯅꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯂꯨꯔꯤꯕꯤ ꯑꯩ ꯑꯁꯦ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯅ ꯐꯝꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ, ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯔꯝ ꯀꯥꯎꯔꯁꯤꯒꯦ? ꯑꯄꯥꯏꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯀꯨꯝ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯈꯛ ꯃꯤꯠꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯂꯝꯂꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯠꯃꯥꯡꯃꯛꯇꯗ ꯅꯪꯅ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯗꯣ ꯀꯔꯝ ꯀꯥꯎꯔꯁꯤꯒꯦ ꯑꯩꯕꯣ? ꯃꯄꯤꯗꯨ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇ ꯁꯤꯟꯊꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯈꯣꯏꯔꯤ-ꯉꯥꯛꯄꯗ ꯋꯥꯔꯧꯅ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯌꯦꯡꯖꯔꯛꯂꯤꯕ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯣꯏꯔꯤ-ꯉꯥꯛꯄ ꯃꯥꯅꯗꯤ ꯎꯗ꯭ꯔꯒꯨꯝ ꯁꯨꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯕꯨꯗꯤ ꯃꯅꯥꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯇꯝꯅ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯆꯥ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯁꯤꯕ ꯆꯪꯕ ꯈꯪꯗ ꯁꯣꯛꯇꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯦ ꯄꯥꯎ ꯇꯥꯕꯗ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯀꯌꯥ ꯋꯥꯖꯕ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯏꯊꯤꯜꯅ ꯂꯥꯡꯂꯨꯕꯗꯨꯅ ꯈꯣꯏꯔꯤ-ꯉꯥꯛꯄꯅ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯂꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯏꯔꯩꯅꯨꯕꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯊꯣꯛ ꯊꯥꯡ ꯌꯥꯟꯅꯔꯤ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛ ꯂꯩꯔꯨꯕꯗꯨꯅ
मागी माइथीबा ओइख्रे हौजिक निंगथेम करंबा फिबमदा लेगदबा खंगबा ngamde konong miyam bomba hauduna yengki khudakta amaiba amaibi kauki machagi thawaidadi kandaba yade khan leimarembina hotnarakli machagi thawai mi kaushinbi adum karam thoklagadaba khangde ningthemgi laibak lepa ngamdri lugadawri da mikup ase nakal amaromdana leimayai leimaton aduga konungda leiba nupi angang kharaga senkhriba mafam khangda manai ama anitani makhoi bulu chingduna chatliba khoiri ngak pasumangai ngasigi manai kana suloinadre mafam amada chatki kadai jagada lamdal lugadaba khangdri ngasigi oinadi konung asida changlaroi amuk lan haujilakpa tamba ngamde haiduna irainubu puduna mafam atopada chatli loinabi kaya lanjeliba ningsinglude khoiri ngakpana adubo mayamadudagi khwaidagi maraibak thibidi leimahalna oihori khoiri ngakpana sauribane haiduna leimahalbu makhong makhut punchin ising ingtrik ingbada tingduna thambiramle mamai khaktani isingi leimaidagi thangatun leiba mangaktagi hauraga makhong phawbadi punglup lupkri phanama kuiri ising aduda lupsinduna leirakpa ising manungda sum leirakpagi masadusu nikpa haurakle mayaga krak krak chikshinnaba haurakle mamit mana ngangsang ngangli adum kuina leishilaklabadi soiraroi leimahal thawai thakiba ningthaureal nahak asti phatteda karigumba aina hingduna leirabadi pai adu nattaduna laije ironung asida thawai thakiba thoklabadi nahak suning thema khutta lure laushi jabu oyu konang mitludagi pirang sintha sholamba sapni pendrabi magi thamoidagi thoklakpa sap khanghaude atiya leimai shinba khaklakliba nongki mamit maingalga loinana khangkha khaki mangsinduna leirambano haitharakle konongda chelamba taishiliba ikhengsing nong aduna chamthorakle isingda tingduna leibaga nongna amuk chu tharakpaga leimahal machin mayam musuk mushilakle hene masaduni khalakle mamit hena ngangsilai karam thoklagadaba laibak thebi nanggi mapoksi masu tamba ngamde